aumenta el dinamismo de tus videos con estos efectos de sonido en tus transiciones. El primero es el Rush, que este permite el desplazamiento entre dos clips. El segundo es el Switch, el cual permite hacer transiciones más sutiles y más elegantes. El siguiente es el Ding o el Ping. Este te puede ayudar para generar ideas o para generar conceptos. El siguiente es el Pop. Este te puede ayudar a que saques superposiciones dentro de tus videos. O por último, el Click, el cual nos puede ayudar a cambiar de imagen o a generar animaciones de textos o gráficos.